misyon kasta ti panagkukuyog amapan magipunsyon. Ngayon sagbay, ngayon tayo agway-wahayas amang isayang kat ti misyon. Aray rubwat, intay man imatangan ti maysa pagkakatawaan. Ngayon pagkadawan ti adal ken bukod apan nakatubay. Denggen tayo ti pagkasaritaan dagiti patupat naragsa. Tawen 2006 iti mangrugi ti misyon. Nagpatinait na purabi ken Mang Benny, kadwada ni Apo Ernie. Nairugi ti panagsurbe ti intero nga ili. Nagrecruit da adu nga PA. Adda Anita, adda Tiling, adda Edith, adda Minerva, adda Rosalinda, adda Bay Mega. Adda Badet, adda Bibi, adda Princess, adda Agnes. Adda Pay Marie, adda Jedaline, adda Helen. Ngem sa kapulo ket walaeng tinapagasatan anapili. Nagpasya, nagtuktok kadag iti balbalay iti barangay. Nagkaldo na pudo ta sinang lumasat ti karayan ken sumangat ti bantay. Tapno may kaampay pagkaammo ti baro a programa ti parokya. Ididamo dagiti PA, nervyusa da aglalo ni gabanda ti Mike anatiksa. Nimbaga malemyo kakabsat. At karalag ka nga mami takbay nga igsao ti Mike. Aglalaok sa tawen ngem sadyay tinangrugyan panang tubay kananakem. Ngem dagiti sa nga dusira nga PA natukulan ti dua. Gaputa da Princess ken Jeda nagpukaw da. Innalay da nga nasapan ni Yahweh. Taawan kano ti PA jay heaven. Ket simbang bay da Gracia da Maylin, Eileen, Arlene ken Orin. At dapay Julie B ken Jaja nga simbang bay akadwada. Ngem adda nang asawa, adda naganak, adda na ipusan ti Birbran. Adda nagmaestra, adda nagpa-Amerika, adda nagmayura. PA di masid da, ngem simbang bay da Julian ken